Вуч лугьуз жеда квевай? Сад лагьай чкани къачуна куьне, яни? Зегьметдалди. Аферин чи балайриз. Вуч лугьуз жеда квевай? ГьикӀ хьана, четин хьанани? Гьина иштиракна куьне? Чна Махачкъалада зи аялри зегьмет чӀугуна, конкурс проходить ийизвай тир, «Страна одна, народов много» лугьуда. Все районы там иштирак ийизвай тир. Шегьерда авай аяларни ава, Махачкъала, Избербаш, Дербент, ансамблар ава гьар жуьреди. Интересный номинацияр хьанва ана. Ахпа чун ина фенвай тир чи кьуьл гваз. Зи аялри зегьмет чӀугуна, са куьруь периодда, можно сказать, са пуд-кьуд йикъан къене зегьмет чӀугуна эцигна чна кьуьл. Ахпа чпизни гьашкъи аваз, икӀ фена чун конкурсда участие кьабулда лагьай вахтунда, чпи гъалибвал къачуда лагьана, гьахьтин цель эцигна хьиз, чпиз интерес аваз фенвай тир чун гьаниз. Валлагь, чи цель второе место тир. Если честно, мы прямо, потому что так как конкурс был на большом уровне, Шумуд ам авай, десте авай хореографический? Хореографическийяр 10 ам ава. Ахпа, ну, сильные ансамбли были. Там уже не дети были, а уже целые ансамбли выступали. Выступали взрослые люди. Уже целых вот, можно сказать, там, которые уже не раз выходили на сцену. Гьахьтин абуру чуть-чуть чазни ихьтин паника гьатнавай рикӀе, гьабур акур вахтунда, икӀ чун ина фенвайди аялар галаз. Ана ихьтин чӀехи инсанар выступать ийидай вахтунда. Гена жюри справедливый хьана. Ахпа авазва участие кьабулнавайбур, аяларни галайбурни авазва гьахьтин, аялриз чизвайбур гьи абур тиртӀа, аялар лагь кван куьне, гьи шегьерда атанвайбур тир, Кизлярда ава, гьахьтин дестеяр, ну, Гена жюриди оценитьна как положено, чпи акуна, чӀехибурухъ галаз и аялар дуьз авунач. Куьне вуч тир, кьуьл тирни авурди? Чун кьуьл гваз фенвай тир. Шиир лугьунвай тир зи Жамалдинова Асиди. Ахпа опять-таки жюриди оценитьна только аялар. Гьана фи вахтунда гъвечӀи аялар. Ахпа, ну, жюридизни чпизни бегенмиш хьанва, и Жамалдинова Асиди шиир лагьай формани гьадазни бегенмиш хьанва, гьабуруз ана ацукьнавайбурузни. Ну, гила аялри кефи хьанач, наверное, гьабуру. Ана ихьтин муьжуьд йис хьайи аялар ава, шиирар лугьузвайбур. Яни, Нариман Шамсудинович, и конкурс вад номинацияда кьиле фенвайди. И кьуд зонада республикада, вад, кьуд зонада: горный, центральный, северный, южный зонара. И кьуд номинацияда ибур, номинацияр: национальное подворье народов России, стихи на языках народов России, танцы народов России, игры народов России и обряды, традиции, обычаи народов России. И вад номинацияда, кьве номинация чи аялрин яратмишунин кӀвале аялри иштиракна. Стихи на языках народов России, Жамалдинова Асиди кӀелай, отборочный этап Уркарахда 5 лагьай октябрдиз кьиле фейи, рахадай яз фирнавайди. Ахпа и танцевальный хореографический коллективдин чи. ТӀар авайди куь хореографический? Куьре лагьана чна тӀвар гана. Куьре лагьана? Ам гила та ам я сифтегьан основание, абуру эцигнавай. Чи ам я акурла, Куьре абуру чпи лугьузвай, учительница лугьузвай, гила чун, как от этого имени чун. А яз гьана отмечать авунвай тушир чун, что я хабар кьуна чун, просто именно что по номинации танца атана лагьана, гьам авуна. ТахьайтӀа ихьтин абур, командайрин тӀварар абуру кӀанзатначир абуру. Ма аялри чпи впечатление. Лагь ман, балаяр. Бегенмиш хьана чаз, лап интересно за гьар жуьре номинацияра килигиз. Чаз, мы надеялись на второе место. Ахпа аниз фейила, чна лагьана чаз я са место жедай туш лагьана. Чаз максимум чун пуд лагьай место хьизвай тир ман. Мы ждали третье место, третье место Кизляр объятач уже, настрой квахьна уже огорчённые сидели. Ахпа первое место лагьана рагъиз акъвазна чун вири. Чи гада дуьз са тир ман. Гьам зи солист тир. Лап ихьтин главная роль гьада гвай тир, зи Бориса. Кьулухъ бала. Ибур отборочный этапда ганвай дипломар аялриз. Я, гьардаз. Номинация, гьар номинациядиз сад. Им уже, им отборочный финалист. Ещё чизава, им за первое место диплом. Первое место. За первое место. Пулни ганвайди я? Чаз сертификат авай тир, ана сад лагьай чкадиз 50 агъзур гузва, кьвед лагьай чкадиз 30 агъзур ава, и пуд лагьай чкадиз 20 агъзур ава. Гьар вичин номинацияда физвайбуруз. И аялризни вуч лугьуз кӀанзава, чухсагъул абуруз, гьабур исятда костяк я чи «Лукур» ансамблдикни, гьабур квай аялар я, гьамиша регулярно къвезвай аялар я. Стихотворениедани адаз первое место гана кӀанзавай тир. Гила вири чи лезги районриз тахьун, чи лезги районрикай фенвайди гьабур тир. Гила маса миллетарни ихьтин къайда авайди абуруз, гила сада са гайитӀа муькуь гуж дач лагьана, гьадазни лап чухсагъул лугьун кӀанзава, ихьтин активно кӀелнава, гьабуруз бегенмишна. Лезгидал кӀелнава. Закьа бес кӀел жеда, Насим? КӀелзава руш. Яваш-яваш квахьзава чи лезги чӀал, квахьзава чи бубайрин адетар. Хабар кьурла, зун лезги я лугьузва, кхьиз жедач лезгидалди вичин тӀвар. Эвер гузва вири лезги стхайриз, гьуьрмет авун жуван чӀалаз дидедин. Балайризни гана кӀанда акьулдиз, жедайвал къе абурун рехъ шегьриди. Акьуллу бала. Серавдинович, буюр. Пашахъ куьне ийизвай кӀвалахар квез куь гележегда герек къведайди я. Вот зун, я оканчивал, за сельхозинститут кӀелай тир, у нас был ФОП, факультет общественных профессий. Гьана чи танцевальный ансамбль, народный ансамбль тир. Хъсан коллективда, имеется в виду профессорский, преподавательский коллективдани гьуьрмет авай ансамбль тир. Зегьмет хьи буба там и на барабане играл, когда абур дефе са социалистический гьукуматни авай туш. Значит, амаз кӀелдай вахтунда это действительно гьа вузда, гьана герек къвез, они всегда пользовались уважением, авторитетом, им всегда шли навстречу, помогали, поддерживали. Даже исятда лугьун ам я, вот Джамбулат Магомедов, директор лезгинки, мы с ним начинали общественниками, я его представлял на рекомендованный комитет бюро комсомола. Тоже активный кас тир, вот так недавно ваз, а пуцал телевизор акурла, достиг вот таких вершин. ГьакӀ хьайила, поверь, куьн инанмиш хьухь, куь чи районди, ам дамахни я, чна квел дамахни ийизвайди, гьи мярекат хьайитӀани, Нариман Шамсудинович, чна районда тухузва, на куьнни маса объединенный шагьидар я, аялар чи вилик квайди я, гьабуру любой чи мярекат хъсанарзава, гурлу ийизвайди я, квез генани чӀехи агалкьунар хьуй, квез кӀелуна сад лагьайди. Гележегда куь творческий успехарни хьуй. Квез чухсагъул, чи патай квез гьамиша поддержка, гьуьрмет авайди я. Квез генани чӀехи агалкьунар хьуй. Гьелбетда, и конкурс фидайла, гьана иштирак авун патал за Гусейн Абидиновичахъ галаз, ахпа и Бабаханов исятда отпускда, Жабир Гаджимагомедовичахъ галаз, ахпа чи директор Дом детского творчестводи Нариман Фахрудиновичахъ галаз алакъа аваз ам ийизвайди, кӀвалахзавайди. Гьар са патахъ абур хабар алакъада жезвай куьмек чна администрация гьелбетда гьамишанда гузва. Исятдани има сад лагьайди результат я чна администрациядин, чи структурадин, Индира Махмудовнадин, чпин аялрин агалкьунар исятда хьанвайди. Ну, еке агалкьун родителрини. Вучиз лагьайтӀа и куьмек гун, кӀвале заз чиз са хъсан музыка я, гьабур кӀвале ийизвайди я. Ахпа ви ам ийизвайди, заниматься ийизвайди, гьелбетда, и садра арадай акъадна хьайитӀа, кьацӀазни хквез четин. ГьакӀ има и аяларни са кьвед-пуд къуз ихьтин чи алакъа аваз, Нариман Фахрудиновичахъ галаз и кӀватӀизни четин я. Вучиз лагьайтӀа тарсарилай гуьгъуьниз гъана кӀанзава хьи. Инал чи гъвечӀи руш ЗикӀа я, чи Дагьир стхадин руш я. Маса хуьряйни, ну, Къазмайрилай, Кьасумхуьрелай, ЦӀийи хуьряй ава. ГьакӀ има ихьтин кӀватӀал гьахьтин, гьар школада гьам генани хъсан я. Чпин арада алакъа жеда, луькӀуьн рахун жеда, ахпа сад-садаз чирвал гуда, акьул гуда, амма гьелбетда ихьтин куь руководительни хъсанди я. Ну, хъсандиз фена, хтана, виридалайни шадвал я, чи райондин кьил мад сеферда и рекьяй хкаж хьана. ГьакӀ има чна, Нариман Шамсудинович, куь кьиле аваз ихьтин аялрал, жегьилрал, муаллимрал шадвал ийизвайди, дамахзавайди. Заз чиз и агалкьунар хьайила кьулухъни жеда. Аялрихъ, веледрихъ, абуру чинавай хъвер, абуру викӀегьвал, зиреквал, гьам генани артух жеда. Зи умуд хьтиз вучиз лагьайтӀа абуру жеч аквазва яваш-яваш. Район гьикӀ кьиле физватӀа, и чпин школадин, муькуь учреждение алакьунар гьикьван физватӀа. ГьакӀ им мубаракрай, кӀвалера шадвал хьуй, берекат хьуй, бахт хьуй. Зазни квез чухсагъул лугьуз кӀанзава, балаяр. Дугъриданни, ихьтин гъвечӀи вахтунда са ихьтин десте тешкилна, коллектив тешкилнава. Кьуьлер чирда. Жуьреба-жуьре хуьрерай къвезва Кьасумхуьрел, инал чна пешекардизни эверна Назир Кайтмазович. Ахпа Индира Махмудовна гьамиша авайди, квез чизвай чи муаллим я. Фена Махачкъалада сад лагьай чка кьун, има ихьтин за вучиз и кӀвалах кьетӀендаказ къейд ийизва. Вучиз лагьайтӀа чаз аквазва мел, межлисда, мярекатра чи инсанривай кьуьлер ийиз жезвач, жегьилривай, гзафбурувай. Дуьз, бубайрин кьуьл, тамам кьуьл, лезгинкалдай кьуьл ийиз жезвач. Куь чешне хьана кӀанда амайбурузни, зун квез килигзава, вири икӀ акъваз ацукьнава дуьз къайдада, икӀ ава чи аялар хьиз. Дуьз, халисан кьуьл ийизвай инсанри гьихьтин, гьикӀ акъвазун, ацукьун лазим ятӀа, куь гьакӀ акъвазна. Яни заз вуч лугьуз кӀанзава, и кьуьлуьникай квез хийир ава эвелни-эвел куь сагъламвал патал. Кьвед лагьайди, куь арада гьуьрмет-хатур жезва жуьреба-жуьре школайра. Пуд лагьайди, има тайин тир куь бедендиз гузвай, урус лагьайла, физический зарядка я. Гьадакай квез хийир жеда, куь сагъламвилин жигьетдай. Кьуд лагьайди, им эстетический гила кӀвалахар квез, муаллимрини ахъайзавайди, ам жеда культурадин месэлаяр, эстетикадин месэлаяр, гьабурни важиблу я. Ва эхиримжи, гьелбетда, бубайрин, дидейрин чи кьуьл чир хьун, чи халисан лезгинка кьуьл чир хьун, ва им куь гьамиша садра чирай шей ам амукьзавайди я. Квекай мумкин пешекарарни хьун, кӀелиз фейила, гьанани куьне иштирак авун мумкин. Жуьреба-жуьре гьардаз вичин кьисмет авайди. ГьикӀ ятӀани идакай квез анжах хийир жеда, балаяр. Акъвазмир, гележегдани гъалибвилер къазанмиша. Са кӀвалахдал зун тӀимил кьван ам хьанва, куьне лугьудайла, пуд лагьай чка чаз кӀанзавай тир, кьвед лагьай чка квез хьана кӀанзавайди, гьамиша кӀан хьана кӀанзавайди сад лагьай чка. Гьамиша жув жувахъ инанмиш хьана, жув жуван къуватдихъ умудлу яз фена кӀанзавайди я, куьне лагьана кӀанзавайди, куьне рикӀе ихьтин къаст авуна кӀанзавайди я, чна чун фида, чун сад лагьай чка гваз хкведа. Гьахьтин фикир хьуй квез гьамиша. Неинки и кӀвалахра, гьа куь тарсарани, куь яшайишдани, гьахьтин фикир хьуй. Куь виридалайни хъсанбур я, виридалайни акьуллубур я, виридалайни тамамбур я. Гьахьтин руьгь хьурай квез гьамиша. ГьакӀ язни я чи балаяр, виридалайни хъсанбур я, виридалайни гуьрчегбур я, виридалайни акьуллубур я, виридалайни викӀегьбур я, виридалайни хъсанбур я. Гьахьтин фикир зазни ава куь патахъай, квезни гьахьтин фикир авайди, гьам куь рикӀяй акъудмир, балаяр. Чухсагъул лугьуз кӀанзава квез, и коллективдиз. Чна ЛикӀур кхьена, хореографический ансамбль, коллектив, танцевальный коллектив. Ну, за гила гьакӀ фикирзава, мад чидач куь гьи тӀвар гваз, Куьре галаз тӀвар гваз фенатӀа, ну, адакай чаз исятда ЛикӀур ийиз кӀанзава, квез чизва, инал жуьреба-жуьре мярекатар тухуз кӀанзава, чна гатӀуннава и кӀвалах, костюмрин месэлайризни килиг хъувуна кӀанда, ихьтин кьван алукӀзавай абур кьуьлуьда. Гьабур куьне це куь меслятар, мад чи аялриз вуч герек я, гьар юкъуз алукӀдай, тренировочный абур ганва абуруз, тӀимил я. Гила гьикӀ ятӀани абур жегьилар я, абур буй-бухах тез дегиш жезвайди са йисан къене. ГьакӀ ина абурун чпин адаз кӀалубризни килигна, куьне меслятар цаз чал. Чун благодарностни агакьариз кӀанзава квез, балаяр. Ахпа гъвечӀи хьтин ихьтин конвертарни заз эвелни-эвел, гила куь руководитель Нариман Фахрудинович, буюр, куьн агакьарин за конверт. Ахпа Борисдин чи аял, адахъ галаз чна, Абдулбари, чна адахъ галаз санал рушариз цуьквер гуда. Рази я? Шана. Не забывайте нас, если даже вы поступите, старайтесь нас всегда, да, держать в курсе обо всём. Чухсагъул лугьуз кӀанзава квезни, Индира Махмудовна, чухсагъул Нариман Фахрудиновичаз, зегьмет чӀугвазва, зегьмет аквазва. Куь арада авай гьуьрметдал зун рази я. Амма рекьерани чаз гъалибвилер хьурай. Аялар яратмишунин рекьяй, вири рекьера дурдишвилер артухарна кӀанда. Лазим яз хьайитӀа ихьтин группаяр маса школайра, анра куьне чи вилик эциг месэлаяр, чун гьелиз гьазур я. Чи къуватриз килигна, чун гьазур я гьелиз. Гьелда куьмек гудай инсанарни ава, фондарни ава, мергьеметлу Умуд фонд ава, маса Иман фонд ава куьмек гудай. Буюр, куь меслятар, куь теклифар чалай агакьара.